So wi really a go go inna da house deh? A wah happen to unu? Of course, Shaggy. Mi hear seh there's a lot of duppy in deh mi waan see. Yuh know seh mi feel like something really wrong wid yuh, yuh know, Velma. Yankee, let's go look. Come now. Yuh know mi a go find some new friend. Daphne, yuh nah gi mi di likkle front? Fred, I told you to wait. Why yuh can't just wait? Why yuh haffi mek everything look so? Come nuh man, Daphne, yuh know mi in love wid yuh. Alright, mi do it. Yo, mi have an idea. Let's split up. Mi and Daphne will check upstairs and unu do whatever unu waan down yah so. Alright, everybody. Do wah unu fi do. Alright, later. Oh man, just every minute him waan wi split up. And mi know exactly wah him a go do, yuh know. Mi a go check inna da room yah. No man, but big man ting. Mi a go find some new people fi hang out wid, yuh know, 'cause something don't do. Hungry. Hungry. Alright, Scooby, forward, wi go see if something inna di kitchen fi eat. Dwayne, mi fall in love. Which part yuh deh? Come back to mi, Dwayne. Come back to mi. Jesus Christ, Fred. Wait, mi nuh feel it. Come deh, gyal, yuh see mi a gi yuh 100 stab. Do like come back. Dwayne, which part yuh deh, Dwayne? My girl, why yuh a call mi back after yuh kill mi? Dwayne, mi did waan yuh nuh fi sleep wid her. Why yuh fi sleep wid mi friend? And she push up herself pon mi. Yuh dead and yuh still a tell lie? Velma, yuh waan some a dat stale food yah? No, sir, not a bloodclaat. Shaggy, wait!